Өтекенен бұл эфирге республика сүрін сонуларын көрегіт студияға Татьяна Флипова бұчасқа. Республикаға сасқы қалаңғы білімденелілер қары тақсын сөптәк ұшастықтарға мұғы жарағырдықтыра. Пандемия кемегер национальный библиотек электронной көріңе күзге тенейінерер Джон Ордук ханны кенегене ағарай. Сунтарға сақасы сұртырелі біте сүйіс сылынан историяны білейкенгер сайды солылықтыныр. Үйәе білі ұлығын кентік нәхелегер игерен ерейдер түрін қаға истываны қаңаттылар. Татты ұлығын уран тарбақтақ мастырдыра Москва Куракқа уникальный Россияден форум бұстапқаға күтталар. Спорт министрі Иннокентий Григорьев бәйетін бағатынан доғына хаттан басқоламутын туғынан Ильдар қан хетінлерді. Кенен нұғар Леонид Спиридонов ананна. Леонид Николаевич үрдікі спортивный мастерсы басқолатығар тренер дәбіті, Олимпийская рәлілер өзі республика тәғы училищаларын директорин бастықы солбуя ачытынан, мені қаңаласылуғығар бағалық солбуя ачытынан, республика тәғы спортивный кен директоринен, етенне бүкінгі дері спорт министрін бастықы солбуя ачытынан үлелі әбіті. Итини Сергей Ильдарханы яғынан предпринимательства аты әрген оны туризм министері Ирина Высокия худоғын ғыттан басқолонна. Кенен нұғар министері бәйінеген толыра отчынан Максим Карбушафананна. Максим Геннадьевич бүннене урбан оны әргенге министер бастықы солбуя отчетеді. Кене Сибирдегі Патреп Кооперация университетін оны аспирантуратын бітербет. Республикаға сасқы қалаңы білімденелілер өліөне алдан қалыма амма нүйе оны токқор үстерге хетті он хетті қарғы тақсын сөптеу ұшастыққа мұғы жара ғырдықтыра. Үлені қамнағы өліөне тәғі ұл управленията контроллу. Мәне тәңе білі тәғі онына қалыма тағы ұны қайыр сірге тұрбалары кәтектіра. Бұйыл чолан томпоға онына кебәйіге алдан өліөне онына қалыма өрістер мұстыра чараға білетінер. Мәне қабыра бұтылыстыба онына қсаллағы бұғы майғы министері сібәтін күттігас Сухал бөлігі Пеледуй бөхөлегіттен сағылан Пахоцкайға тие республика рүстерігер үлелі балығынены кәтен көрі. Мұз қарын сөпті ақсырдерін контролға лықтыра. Білігіне бұйыл федеральны бюджеттен сақайыргер 37 миллион көрдік көрлі, 10 миллионы олан субенсиянан барар. Ол болағаны Министерство экологии нөңе, Антон Сүббәхеттеті бұлырын қалды өт филиал Ленергион Батқос нөңе. Ағықтақ, оны білеген тұрғынан конкурсына парасындығылан барда сағылыныңылар. Құлын тұтар ағылыны тұр госконтрактар бар болықтақ тұрғынна баратытты. Оны бұл мұсыстар ғи бүтетуер дейрі, оны ғым иін отуылыстарға бәсігілетігі дейлі барды өлі бүтеқтақ. Артика жылаларғар онына регион министерсі бәлерін кеметейтін бірісті бетелілері Артика районларын продуктанан қаачығыға бірге үлеліхі өріттерін онлайн мұне қағырыттылар. Инікілі құнына барысла қайсқалартан бірдестерінден Петербургтан қотығы мұрату хайытынан Черскай бәхөлігердері тейі тағы үлетін тұла кепсеттілер. Эксперттер бәлетелілерінен бұ қайсқанан 9 тұхынша тоннаттан қырата суық ағы өлі оңадатын тағағы тіксере қосып. Әрді білдер бітерінен 2 тұхынша сүрбе 2 сылға Петербург Тан Артикаға дері тағы кәмейе 300 тұхынша тоннаны ағырықтаға. Кардиология республика тәғі диспансера мұз ұстарыға арылыға. Онына білімнені қамытын бастықы вице-премьер Кирилл Бычков білісті. Күн бүгін үлі сүйіне өтіміктенен орағай тоғым 5 бірғын үліға керерге білім. Білігін үліғеттер медицина үрідік технологиялы ақтарелерін қолбұр таңыр үліға сылжалылар. Санаттаққа кардиодиспансер 15 тұхынчаттан тақса квадратный метрі еннәқ, нәхеленеға сүрәқ тұмыр ұрытын әмтір келім системелі сүрінлер тәрілтенен болуға. Объект 2019 жылдан қаламыда. Білген объекттер қыра, недоделкалар қалан тұралар, асылыны өлі барды бетен тұрар. Бұл замечаниені ұстырын айды өт. Косметический өлілер, там конечные электрика, розеткалы, выключателері, светильниктері, үліктәлген жауыт қолбатылу біребеккілі, слаботочные работы. Әмі пұскан ұлатқа ұт қалан тұрар. Оны так, күрекі тұқтар қалылыр. Мелкеш, сарапины, мебіл тағаджан тары біттіра, аяуыттыра, оны көндірі жауды.
Салғы республикаға эпид балағынаны білігінері бен, кәндікі құнықы өсі 3-тіғінші 301 кеге коронавирустады. Оттон үтуірі әтчақ саны 2-тіғінші 303 кеге қатейді. Жаңы сысты көрдіруйте төхі да үрідік болар, бұғыны ұлбыттар, ғырыны, чапчакетік ағарынынларын білетілдер. Күн бүгін бұғы бастықы әмінігілейіне ағуғын бірген алла. Ревакцинацияны бейін төт бірген кеге аста. Корона жаңын тарғаппат тұхыттан национальный библиотекаға әрде сұрыттар бітері жону келдірелер. Ол да болар жон ағар, әлбәғі білі көрі сатыр. Пандемия кемігер олихин электронный библиотека күйіске тенейінерер. Онтан атын проекторы библиотекардар олыққа келдірелер. Сихили келер сюжетка. Национальный библиотекаға үктемит кейіне бір бастығынан Жулстан Павлов күрсір. Барларын білетінер, ұян керден берер. Хоруана жаңа тарғамматын ден білігін библиотекаға әрде сұрыттар бітірі ағатшылары келдерелдер. Күнгі онын сүйіз бейін кейі келен кенегелері беше тағырыларын уларсар. Библиотека регистрациялына болы қытына, маннык регистрациялына айтты картышқылы толырғыд. Тоқ контактны данын паспортный данный, согласен на обработку персональных данных, один долларовод. Буд данный дорогой барта, то сейфка хранить сканер, каким я ходил, а там джунглю говорит, только костюмет. Библиотека Агар говорит, я рубу, на гид листер долларовод. Держу на дарат мечать дар. Хан на хочу выкатен, хан на то бар выкатен. Каски не гал выкатен. Кей билетин хангатар өйін санатын байытар уырғая қатчақтыр мерелерінен білі шумпур бұд. Иде ағатшыларға бірі түнен табығастақ. У шумпайгеға ағы абылаңар кустаран әлбәғі ингерінелдер. Онтан пандемия иніне ағыр салаларға сеттон кейі тенінен олырон жарықтанара. Білігін ол аңарғырда тейбет. Мұңытан сүйтбетші ағатшыны көңілділер. Санитарный ибдебилинен библиотека келбиджану бу ағыр салаға толыру келдербеттер иди бастағы ибдебил болар. Мантаханан бей-бейлеріттен балайме тейтчі олар долар. Холовра бу периодика салатыгар білігін онча кеге жарықтанар ағыр. Биллер археограф Александр Калашниковка библиотека 2007 керете. 1969 сылтан манна сылджебатақ күне ақсаннақ. Библиотека фондатыгар Якутия хроника факты, события ден кенегетин алты туама онтан да атын история сыяннақ сүрюлара балар. Білігін Александр Калашников саға саллатыра Днепр өрігі туарағынға хорсын бұғыларын туғынан материаллары мүнер өретер. Избеков данлайынан апта. Бүті за Днепр жастығы 5000 якутян. Это сложен найти будет. У меня есть план, да. Командировку собираюсь. Подоск в архив Министерства обороны. Архивка библиотекаға сорок жан бағылағы рәрі дробиетін тұрғынан кыен келбет. Олғынан баран чүнкуй бат. Арас литератураны библиотекардар бейлірі үлжен берелдер. Сол ұстата сүйстен тақсата чуа адрыстарғы тиген кенегелері уларыстылар. Библиема білген бірайек итиннік олыс туалақ. Кенегені беге үлеттер бет ғиға икіда саяққа хомияннан үйтжелер. Оны ол кенеттен баран әме икіне елі олым баран ылалар. Кәлен қаяндағаны рециркуляторға дезинфекциялылар. Ағатшылар оттын білден тұрар бәйлерін долбурдырыр хоқ кенгені хакастыр болықтары де. Ол күрдікті құдырыстыны сақалы литератураттан сағалан біліне анығы қолыру психологическай дағаны, литератураны, сұрыналары, ағаларын сөбілілер. Жон ағарын сөбілілері электронный библиотекаттан әмек өстір. Күйәр сетімігер қолбонан сыл ұстата балтыра миллион кеге кенегелері ақпыт. Білігін электронный долбурға 6-10-тігінші кенеге сұрынал қағыт ұрылы бұд. Оны өсі әлбетәрі сылға 700-тігінші страницаны қос түйерен электронный библиотекаға ұғалылар. По биге электронная библиотека вот ханны багар сахасерин библиотека на сайте гар барган орот. Оно та ханан биге холубра бо агаче кирен кюкерер улелир бейте личный кабинет та. Оно кирер гар ахпут кинги ага тигер олограмут. Хосе бу кинги лар интересте полохтера ден рекомендация холубран орор. Оно бо рекомендация утан олар гар биге мана сайнарамут ол манна нейронные сети ден. Технология бар, цифровой портрет читателя ден. Олим по рекомендации вот будан толыр болықта. Оны тағанан бұл электронный библиотека бұдығар. Бұл сақасерен библиотекаларын үйерінергінің оры бұд.
Национальная библиотека улете онан качакка кайтарбакка өссетенер. Бусылыгар сахасыргер библиотека 2030 жылга дейін сайдыйтын эркеи документа оңолуган. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Коронагары такиха сыстыбытын сыстыбатагын экспресс-тест көметінен біле қосеп. Онлық түргенлік бахар арниманы республикаға имбиян тірілте тарғатан жоңға туғала көленігдір. Жон Сергей Этенге чеген сылжаргар имбиян тірілте туз қылатын келдерер. Кейін куаракка 2 сыллағыта арылан, білігін үлете кенген үйінен үрден ер. Тірілте ковид қаражай вируха киеқы сыстыбытын әветер сыстыбатағын бұхарар, экспресс-тест тарғатынан жарықтанар. Бұ түрген неманы Жон Сергейен сенерен білігін туз қоту ұлыстартын тие сұрағалар онына ұлалар. Хиги имбиян компания Новосибирской город имбиян завод компания Тынкытта. Икки түнче сүрбе сылтын лейбит, намно икки сылбып болла. Амбастыкы сылар бұдыгар әлбәқ ғырақтары көрсерет бейт. Джон білбәтіттен үшедік өйдәбет әтә бұл тест туғынан. Білген икки сыл бұл бұтын кәнне уже біленнер, әлбәқ сирттен хақастылар, улыстарттан ен закасыла бұд. Имбиян тест икки көріңнеақ бейре білінгі тұрыққын, ол әбетер ғылжыбыққын, әбетер дұруабайғын бұхаран берер. Икки тест итінне әбей өсі қаңы, ғырыны ұтырылағар әттік барын суығын чапчылуыр. Иті барыда 10 минутенен білдер. Бұ тампонынан бұллағаны әге мұның күтер әбетер аяққытығар угағыт, оны сивизі тәйгіттен мазок алағыт, оны бұ буфер егер угағыт, оны 10 минуты тұтағыт. 10 минуты кәнне әге боллағанан бұ манан арияңыт, бұ тез кассетаға боллағанан манан төкініптәк болар, оны үз капла күтағыт. Ол кәнне боллағанан әйеқа маннық постепенно тақан боллағанан үстен буква кәлер. Ол аты әйе тезді качествінің орбы күттен, онтан бір полоска онық әдер болла, ол аты отрицательнеден, икке боллағанан уже положительный результатен болар. Итинник балыға барбаққа жияғы уаққа түргенік бұхары білін кемге олыс тоғастоқ. Олхин имбиян тілде түбіге үксүр. Экспресс-тест сақастабы жоңы илжен берелдер тарғаталар. Оны тенге сүрбе 5, сүрбе 4, сүрбе 4 нөмірдеяқ телефоннан сақастары қомиялдар. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Чекускай. Салғы атын сонынтан өліңі жоғыстыра националный парқаға көтері сүйрері ахаталар. Білген күл сүйел ахалғаға яқ кемігер үләхеттер оған сәтті анал сірге күннете бұрдық, туарақ, туыз күтан бұралар. Сатурдағыта ағыр сірдерін аттығар ұрбыт аппаратурадылара ұсты бұтынан тұрттас, қобақ, құлағай келен ағыры білдебет. Бұ ұйға күлгі көтерігі күхіңі ұшуыты ұтықтыра. Ол түмігінен ойыр бахардыра тұғы күлдарғар түхі қорымдың ұрбытын бахарықтыра. Беги, блин, бу феррали там зимний маршрутный учет он робот. О, зимний маршрутный учет, блин, кылыры со, кар, со, карга басуынан ағауд. Он, беги, улана, бу февраль, кенеттен, бі апреле кейін, бінде бағарлар олы. Он, бу кыл солын, он, фотоловушка докторынан. О материалы бұтын бартын беге научный отдел бұтыры табыт, о научный отдел бұт түмігін білдерегі. Бахар қайдақ бұл күлгі аяудын, түхі көтірбіт аяудын, күл бұт түхі аяудын біттіңді білдерегі. Ынақ сөйфіге білген түріоқ сағаланан әрер, оның тұғы ғылларғар түбіктірі әлбән тұрар. Үйе білу ұлуғын кәнтік нәхелегер, игерен ерейдер түрін қағайттырын үртілер. Валерия Залтарева кәпсер. Сияча каптал жекергеннергер бұйыл түрек соғытчу өрілақ болла. Игірен ерейдер күнсерін көрін әбейтін тұғылағы тұр болан, Анатолий оны Светлана Хорғор Мостақтырнық саны білдерді кәлбәді. Үркол әдебіт балбары сүйетін жаңа әті білігін ағыс-құтығысты састағына құтығы игіреніне. Бұлырын оғылым бұты Анатолий қоғыты жаң қалбыды. Олың бі февраль Оттота нинерки да сүйіпті, бид болу жаңа бұттын, еккіні түрен кәсіпті. Оғылыр отта әтені құрдықтар. Бүгінгі күнге үйе білі ұлығын кәндік нәхелегер ағас нерей түрен тұрыр. Тиха айстыбадың спесилиға күннете нәхелегі бар сылғы сүйі тұрығын білсе көрі істе сылжыр. Овсая кәндік нәхелегер сәтті күфіға бар, онтын үйе сүйілін жарықтанар. Алтауын үс ұлпыға бар.
Антон отут агыха сөйхейдер. Бияха бұйыл нехелек бітер Куран болон олағы тейбәкке тұқпыт төбәбіт көғыраты. Правда, аты нехелектері кіті тәңіне атаққына олағы ағайық төбенін. Сылғыға тоғы сәрі төбә көғыраты сөйхеге бейірін төбенін көғыран тұры. Анан, например, Куран сылға олағы ұлғанды көғыруы боланы бияха бұйыл кіра. Ағам састақтар әдір жоны тұйықа хайстуатын сайынлары ғас ғылғыны сүйіне иттің ден ұңыралылар. Кыралан әбей жары қоңыстың ден сүбелейілілер. Сүйі иттер ден үшігей бау болығы де. Остолғар ғылың әлбәқ. Менің кия хайы хәғин. Тен онан де сүйі қағанда қоғаңын ұңыр бат. Ебет. Өсі дұру обиян тұпсыры бұйыла. Қотаңа кейін тұмылғы Хыстывар пыхыла, она коронавирус сеген. Она кыра-кыратыға деген жаған хыжаған үтерен қала. Түрюх әтенге астағына төбә ақсан әлбән қаға айстывалар кәңен үксәне хектіра. Валерия Золотырева, Александра Дамов, Саға телевидинета, Вихәбілі. Кин Коракка ярыгин турнирын түмігінен пресс-конференция тәрдилер. Күңіл тұстуға Саха Сирен Сүймердемит хамандатын клабынай тренер Александра Конешников Саха Сирен бөгістері кирсейлерін ортынан сыналыр. Белетен әттәқі андай дұтағы турнирға тұсты бұд. Оан Саха спортсменіттан берері бөгіз біристәк местеға тегізді. Әтті оан келіға дері ұяғынға тұсты бұд Виктор Арасайдин спортивнай карьератығар бастықытын ярыгин турнирын чемпиона үрдік аты сүпті. Антон бігіге іккес барас бұппыт. Бұл ерігініне, оны олағына үшедік бөлімдінен бұл қаманды бұд. Үшек күстақ тұрыққа керен. Я думаю, оға тұрқыға ноқтық тұғындар. Бәм білергі күрдік. Басты еместі ұлымын бұл лидер бұйтынан білін Европа чемпионаты бөлімдінен. Сақа ұмық бүгінгі сұрыптары оны сарсыңғы сағақтыра. Маннық аттағы республика тағы научный практический конференция бүлі ұлуғын үйерәғін салтатын көңілі әхнінен ұйтылда тұрар. Бұйылғы тәрәхін Советский Союз героя Николай Степанов түрі біте сүйіз, Сақа асысыр түріттен біте сүйіз сыллағы үбілейдерін көрсі. Сақа сірін оны бүлі ұлуғын сайды тұгар қылатырын келдер бі жоңы ананна. Әме онлайн қалыбынан ұйтылдар конференцияға республика бары ұрайуына күттар. Да, научная практическая конференция сүрін сыйлы сұруғы болар өрінәтшілер бит. Саха серегер, түрәмінді дұлығығар бірінелі болулары, сер майға өттінен сөптақты кірәддіқтірттен етеделері, оныттың бұйыл біліңге үйяға әппеттір, арас қайсқаннан түгірісті сайдығылақ үтсеттірі бе етен тақаян тарихтақ бұд. Биоскола бұд. Советский Союз героя Николай Савич Степанов атын сүгірінен герой бұд сүйіз сағын бәлеті, арас тағымнақ мероприятиялар бұланынылар, оны бұл сыл ұстата ұтылдықтыра. Білдерін күрдік бұйыл сақа автономията төріттемітті сүйіз сылы бәлетінер. Оның себәстен дойду дерін историетін, археологическай памыты нектарын, өбігілер біт қалар бұд байын әлесті бәлерін сегетін көрі үксіоқтә Бұ сүйіз 5 састақ гражданскай сәрі күттілаға Иван Строт штаптанын олар бұддеті бігі кен тұтту бұд. Білігін манна үйерек управленетін музейігар арас материаллар, экспонаттар қараллан тұралылар. Бігі үтчап бұдығар аспыт көлвені оларын аспыт олығын историетін әбіғет тірердіктәк, кепсектәк бұл бәледатынан ол тірердіғін, кепсәгін үсі күйірін беректәк. Үйе ұстата тұрбұт музей әлбәқ историяны кепсен сөп. Манна автономияны түріттәспет Максим Аммосов жағалынан 1905 сүрбәбес сыллаққа тәрелебет экспедиция күттілақтыра қонон өрен аспыттыра. Джон Дорубиятын чинчей бет экспедиция көмәтінен әлбәқ балдығалар арылы бұттыра. Маннық бай материаллақ музейгі Саха Национальнай Байяннай Оскола үлелі сылжы бұтын тұғынан әме бар. Илінен оңғылы бұт Саха Национальнай Байяннай Осколатын грамотата. Так, оны тағынан болуына Хақа Национальный Байенный Осколатын аттестата, бұл ұрыққы Хақалы Шыривінен құрылығы аттестаттен ұрықта. Бұл Саққа АССР сүйіз сұлы ден саңа микрорайон үс сұллағыты оңы ұлан сағалабыты, оттың білігін селеге сеттен инфраструктураты толыру оңы ұлан білігін манна сүйірбәтчі ұл олырыр. Барыта сүйіз ұхайбаға анаммыт микрорайон бір мағуаннақ көрелердәк, бетон соллақ, тротуардақ, онна сайыңы ұ провадатардылан олырыр ұслобия тұпсағай.
Быйыл эби уот трансформатордарын турордақтарына өсе әлбәқ ұыл көхін келеғі. Ухайбалары әлбәқ оғылақ декергеттерге түнетілі біте. Быйыл да маннық барағай бірайектар сақа асы сыр сүйі сылығар ананан олыққа кейрехтері. Өтбәқ насы барайекі кейді біт. Екі түгінші хүлбі бір хылғы ол күддік. Раз у чистая вода, эти национальные порядки керемет был улета уйтылдан тюмктенре баланданар. Бу кимитигер полушет Ленина эти ханга тутулу оңғалуықта. Бу курдук олоқпытта хама сайдан әлбәқ туту улете барар Джон Олорор условия тутупсар. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениете, Сунтар. Таттылуғын уран тарбақтақ мастырдары Москва Коракка уникальный Россияден форум бұстапқаға күтті сылдалар. Оны тенген рот айымнетін айыр бөлігі түрет культура бұтын, олонқы бұтын бар жоңы білігінерді. Прасковия Татаринова білігінерер. Дойдубут тебер сурагар Москва Коракка гостиной двор бұстапқа салатыгар кәлбітері барыта сахын ротун усырының оқтарын қайғы керексі көрді. Тюрданча татты мастардарын түс үсчекі көріктен керек оқтара Арас Омук жонын күтін тұтта. Я пришла на выставку «Уникальная Россия», прошла так вот весь ряд и оказалась в далекой Якутии. И здесь замерла. Я все посмотрела. Мне все очень понравилось, но как женщина я не могла остановиться возле платьев. Вышел на Эдуарда. Слава богу, он есть в соцсетях. И тут такая новость, что о, он приезжает в Москву. Вот тут я обрадовался. Это для меня уже будет гордость. Я лично, не то, что мне там прислали там откуда-то, это тут уже... Сахабыт дерен культуратын сиерин туумын билигиннерер кыгы көмүсү гастерген культурна терехиңе олон коттон быхатарды көрдүрүлүнне. Экени сахалын ылдага йыны ылланна комуз жүрүскен тыыха дуорахыя ихилинне. Манна Москвага олорор бүтөдүлактарбыт эмне кыттыыны ылдылар. Показали ярко, мощно, разнообразно искусство. Вам удалось соединить и певческие традиции, и какие-то традиционные обрядовые вещи удалось показать. Поэтому я считаю, что все испытали очень большое удовольствие и пользу, потому что все народные традиции, они несут здоровье и радость. Мы с удовольствием посмотрели ваш концерт, нам очень понравилось. Кроме того, вы наши соседи, мы всегда с интересом наблюдаем за вами. Соседи мы из Таймыра, мы таймырские ненцы, и очень... Было сегодня интересно и весело. Дойдугу билдерилли бит Россия народтарын культурна нехлестивелерин сылыгары тылыбыт бу бастакы улахан терехенге таатта талбаталаннақ жонын бұстапката олуңню 5 күнігер дере туруға. Парасковия Татаринова, Саға телевидениете, Москва. Манан сақалы сонунар өтемік түйбін эфирге көрсе қадере.